Já, komið sæl og verið velkomin í hádegisviðtal markaðarins. Jón Sigurðsson nýr forstjóri FL Group og tekur hann við af Hannesi Smárasyni. Jón komin hingað til mín, vertu velkomin. Takk fyrir. Jón, kannski ef við bara byrjum á það breytt eignarhald og nýr forstjóri segðu okkur aðeins frá þessum breytingu sem orðið hafa á félaginu. Já, það sem við erum að gera núna í kynna í dag veruleg aukning á EFI félagsins 64 milljarða, þannig að EFI félagsins verður 180 milljarðar eftir þessa breytingu sem að gera félagið eitt sterkasta fyrirtæki landsins. Að samaskapi eru að kaupa fasteignaarm Baugs fyrir 54 milljarða og þar innanbúðar eru sterk félög eins og Landik sem leiðandi félag á Íslandi og í Skandinavíu og síðan fasteignafélög sem hafa verið að hasla sér völd bæði í Bretlandi og Evrópu. Þannig að með þessum aðgerðum eru að styrkja félagið alveg gríðarlega auk þess að auka sjóðstöðu félagsins með endurfjármunum og hlutafjárraukningu. Já, já. En það náttúrulega ef við tölum bara mannarmála þá Baugur að koma og bjarga ykkur. Baugur ekkert að koma að bjarga okkur, ég held að Baugur hafa sér tækifæri í því að fara út í þessi viðskipti, þetta voru tækifæri fyrir FL Group. Við erum búin að vera að skoða ýmsa möguleika undanförnu, hvernig best að haga svona félaginu í áframhaldinu og eftir mikla skoðuna þá var þetta niðurstaðan að þetta verið hagkvæmast fyrir alla hluta af félagsins. Já, það er náttúrulega gengi, FL Group náttúrulega búið að vera að hrapa undanförnu og það hefur náttúrulega gengið illa og þetta hefur gerst á mjög stuttum tíma. Hvað fór úrskeiðis? Ég held að ekki neitt farið úrskeiðis, ég held að við höfum verið að vinna í svona frekar erfiðum markaði. Það ljóst að markaðsaðstæður undanfarna mánuði hafa verið mjög erfiðar erlendum fjármálamörkuðum og í fjármögnun fyrirtækja og svo framvegis. Þannig að til að mynda við erum að sjá bankálöp í Bretlandi í fiskifti 150 ár, þannig að þetta ekkit venjulegar aðstæður. Þannig að ég held í raun og veru höfum við náð að verjast ágætlega í mjög erfiðum markaði. Þannig að en vonandi komum við sterkir út úr því og erum náttúrulega styrkja félagið núna til þess að geta þá nýtt okkur líka tækifæri sem myndast í þessu markaði og stöðt og staðið á bakvið þar eignir sem við erum með í dag. Já, það getur svo sem allir verið sammála það að markaðsaðstæður hafi verið erfiðar en fyrirtæki, flest fyrirtæki á markaði hafi kannski ekki farið jafn illa út og FL Group búið að gera. Nei, ég held að það endurspeglast náttúrulega bara eðli starfsemi félagsins. Við erum fjárfestingafélag, við erum að fjárfesta, þannig að ef að undirliggjandi eignir okkar að lækka, þá munum við lækka líka og öfugt. Og við höfum svo sem séð svona skammtíma sveiflur áður í gengi félagsins til að með því fyrra og þegar að markaðsaðstæður batna aftur og þá erum við fljótir að ná okkur á strik. Já. Hvenær áttuðu menn segir þannig sé á því að það væri Já, fyrirtæki væri kannski ekki í eins góðum málum eins og menn ætluðu sér. Ég held að það svona gætt töluverst miskilnings stöðu félagsins að undanförnu. Félagið hefur staðið sterkt, félagið með mikið eiginfjárgrunn og við raunum fyrir þessa aðgerð erum að tala félag sem með yfir 115 milljarði eiginfjár. Þannig að þegar menn voru til að mynda velta fyrir sér að félagið verið mjög illa statt og þá verður það nú ekki séð. En hins vegar var það mat manna og stjórnenda félagsins að eiginfjárhlutfall félagsins væri kannski komið í lægri mörkin og þar að leiðandi væri rétt að leita leiða til þess að efla reksturinn og geta stutt við það lykilleikni sem við erum með í félaginu eins og tryggingamiðstöðuna og Glitnir og nú Landik því að í þessum félagum felast gríðarleg tækifæri og við viljum halda áfram að styðja við þessar eignir og það mjög mikilvægt að stór eigandi í fjármálafyrirtækjum sé með sterka stöðu og það ríki engin vafa því að félagið sé sterkt og með styrkleika til að styðja við þessar eignir. Já. Nú varst þú aðstoða forstjóri áður en þú varst forstjóri og Hannes er náttúrulega núna farin út. Tókst þú ákvarðanir með Hannesi eða fylgdir þú bara eftir? Ég held að við höfum allir sem eru að stjórna fyrirtækinu og höfum unnið saman að því að byggja upp þá stefnu og þá starfsemi sem er í fyrirtækinu. Þannig að við á samt stjórn félagsins myndum stefnuna og tökum ákvarðanir byggt á þeirri stöðu sem eru á hverjum tíma. Það er alveg ljóst eins og ég sagði áðan að aðstæður hafa verið mjög erfiðar að undanförnu. Við höfum fjárfest mikið í fluggeranum og það hefur gengið vel. Við verum hins vegar að glíma við mjög hátt olíuverð þessum undir sem hefur að hafa áhrif á þann rekstur þrátt fyrir það að undirliggjandi rekstur þessa eigna hafi verið mjög góður. Þannig að þrátt fyrir að það sé skammtíma svona neikvæð þróun í augnablikinu þá held ég að við munum koma sterkir tilbaka. Já, það hefur náttúrulega gengið vel, það gekk mjög vel en myndir ekki segja að þið hafi kannski farið aðeins of glannalega í fjárfestingar og kannski aðeins of hratt? Ég held ekki, ég held að það sem að
auðvitað má alltaf vera vitur eftir og velta fyrir sér hvort maður hefði átt að gera hlutina svona eða hinsegin. Mm-hmm. Ég held að þær ákvarðanir sem voru teknar voru réttar á þeim tíma sem það voru teknar og eftir að hyggja hefði maður kannski farið aðeins hægar yfir eða gert hlutina aðeins öðruvísi mm-hmm. en ég held að heilt yfir að þá erum við komin með mjög sterkt félag mm-hmm. sem eru mikið tækifæri í og sem við munum nýta í framhaldinu. Já. Jón Ásgeir hefur reyndar sjálfur sagt að menn munu fara varlega í fjárfestingar núna og kannski hugsa betur en það sem að fyrir í fyrirtækinu heldur en að vaða áfram. Já, ég meina það sem að hann að segja með því að við ætlum að styðja við þar eignir sem við erum með. Það eru mikil tækifæri sem að felast í þeim eignum mm-hmm. og við ætlum klálega að fylgja þeim eftir mm-hmm. og fókusera á það. En að sama skapi munum við nýta okkur þær aðstæður sem eru á markaði og hugsanlega tækifæri sem upp kunna koma. En ég held mig að við markaðsaðstæður í dag þá eru bara, það eru fleiri möguleikar út af aðstæðanum þannig að við munum velja betur úr því sem er í bóði. Já, er möguleiki að FL Group verið tekið af markaði? Ekki eins og staðanir í dag. Ég held að við viljum sjá breiðan fjárfestahóp og hlutahóp á baku félagið og ég hef trú á því að við náum að vekja áhuga fjárfesta á félaginu og sýna hvað í okkur býr í framhaldinu. Þannig að ég held að ég hef von á því að við fáum að vera áfram á markaði og það verið stuðningur fjárfesta við það. Já. Kom einhvern tímann til greina í þessu núna náttúrulega þeir eru búin að sitja á löngum fundum og reyna að finna réttu lausnina mm-hmm. kom til greina og hefði það verið skynsamlegt að leysa félagi bara upp, selja eignir og leggja félagi niður? Ég held að það hef aldrei verið raunhæfur kostur En þetta kom upp? Maður hefur velt fyrir sér ýmsum möguleikum í stöðunni ég held að við fórum í gegnum í raun og veru alla möguleika, ómögulega og mögulega og við ákveðum að fara þann kost sem við töldum bestan fyrir hag allra hluta sem var að fara í þessa miklu aukningu og styrkingu á félaginu mm-hmm. og ég held að með því að þá sé hag hluta best borgið til lengri tíma. Já. Þið eru náttúrulega aðeins að skera núna niður og hafið lokað skrifstofum ykkar í Kaupmannahöfn og sagt upp þeim sem að þar hafa unnið eða ekki. Hversu margir voru þetta? 5 starfsmenn. Já, hvers vegna þetta gert? Það sem við erum að gera, við höfum verið í mjög mikilli hraðri uppbyggingu og það sem að við höfum svona fókusera okkar starfsemi á 3 megin svið og við höfum einbeitt okkur á uppbyggingu svo kallar private equity sviðs í London og það sem að Danmörku skrifstofan var að vinna í raun og veru fyrst og fremst í þeim verkefnum að þá töldum við rétt að loka þeirri skrifstofu og fókus þeirri á London enda er það fjármálamiðstöð Evrópu og miklu heppilegra fyrir okkur að byggja upp starfseminni á einum stað til að byrja með. Já, rekstrakostnaður félagsins hefur verið gífurlegur og mörgum hefur blöskrað hvað hefur verið eitt miklum pening bara í þessum einhver myndir segja rugl. Hvað myndir þú segja um þessu? Já, ég held að þetta sé svona ákveðnu leyti byggt á misskilningi. Við erum búin að vera að byggja upp mjög stórt fyrirtæki á alþjóðlegum vettvangi. Við erum búin að vera að ráða til okkar mikið af mjög hæfu fólki. Við erum búin að vera að fara í fjárfestingar á mörgum stöðum og svo framvegis þannig að það krefst mikillar yfirferðar. Og ég held að Var ekki spandar og miklu á mörgum stöðum? Ég held að við getum alltaf gert betur í rekstrakostnaði félagsins en með að við umsvif þá er þetta held ég ekkit óeðlegt en við munum klálega leita leiða eins og við erum að gera í Kaupmannahöfn mm-hmm. til þess að gera betur Já. Og það verður klálega eitt af markmiðum mínum. Já, markaðsverðmæti eða sem sagt gengi hefur fallið 18% í dag það máttu svo sem alveg búast við því en nú ert þú náttúrulega nýr forstjóri og hvers vegna eiga menn að fjárfesta í FL Group? Ég held að FL Group hafa aldrei verið öflugra félag heldur en í dag. Ég held að tækifærin séu mjög mikil. Mm-hmm. Við erum komið mjög sterkt eignasafn. Við erum með skýra framtíðarsýn. Við erum búin að vera að byggja fyrirtæki á alþjóða vettvangi og ég held að við séum að sanna okkur á því sviði. Þannig að ég held að tækifærin í framhaldinu í því eignasafni í því starfsfólki og því svona samsetningu félagsins að það séu gríðarleg tækifæri því í framhaldinu Já. Sem að menn þetta var áhuga. Jón Sigurðsson, takk kærlega fyrir þetta. Takk sumleis.